Kira-kira kalian tahu apa itu peraturan atau aturan yang ada di Indonesia? Tahu apa itu? Contohnya? Undang-undang. Contohnya undang-undang dasar ya. Undang-undang itu merupakan aturan yang ada di Indonesia ya. Peraturan yang ada di sekolah kita ya. Setiap sekolah punya aturan masing-masing. Kira-kira siapa yang tahu aturan apa yang ada di sekolah kita? Tidak boleh rambut panjang, Pak. Tidak boleh panjang. Buku harus pendek, Pak. Buku juga ya harus pendek. Ini rambut, buku tidak boleh panjang. Itu merupakan aturan di lingkungan sekolah. Ya. Selain itu apa lagi? Tidak boleh terlambat. Tidak boleh terlambat. Dicontoh kawan tadi ya. Tidak boleh dicontoh bahwa dan terlambat itu tidak boleh akan masuk rapat, tidak boleh. Nanti akan dikenakan poin di sekolah. Selain tidak aturan apa lagi? Tidak boleh. Baju bebas. Apa? Baju bebas. Pakaian bebas, ya, kecuali di jam-jam olahraga. Ya, tidak boleh pakaian bebas. Jadi itu seperti kecil peraturan yang ada di sekitar kita di sekolah. Nanti ada peraturan yang ada di tempat lain. Nah, kita akan bahas hierarki itu urutan dari yang tertinggi sampai terendah. Ya, urutan apa? Urutan peraturan. Peraturan yang paling tinggi itu undang-undang dasar, seperti yang disampaikan oleh Ustaz tadi. Nah, kalian mungkin setiap hari ini sudah bacakan kan apa itu undang-undang dasar kan? Nah, undang-undang itu peraturan tertinggi di negara kita. Kedepannya undang-undang. Nanti di bawahnya ada MPR, penetapan dari MPR. MPR itu apa? Majelis Permusyawaratan. Ya. Nah, selain MPR, ada juga namanya Perpu, ya, peraturan perundang-undangan di bawahnya. Kemudian ada PP, ya, peraturan pemerintah. Di bawah lagi ada Perpres, peraturan presiden. Jadi presiden bisa buat aturan yang harus kita ikuti. Kemudian ada Perda provinsi. Jadi di atas kita ada tingkat provinsi dan kabupaten. Ini semua namanya apa? Ini semua namanya Hierarki peraturan. hierarki. Ya, ada urutan yang hierarki. Nah, mulai. Oke. Terakhir, tadi sudah Bapak terangkan bagaimana hierarki tentang peraturan yang ada di Indonesia. Bapak minta kalian membuat salah satu peraturan dari undang-undang sampai
Sudah selesai semua ngerjakan? Bapak minta perwakilan saja dari kalian untuk bacakan salah satu contoh dari peraturan yang ada di hierarki peraturan yang ada di Indonesia. Siapa yang bisa tunjukkan ke depan? Kita silakan. Satu lagi. Bulan, silakan. Ada yang dibacakan peraturan apa? Kepres atau peraturan presiden. Peraturan presiden salah satu contohnya adalah bidang kesehatan. Peraturan presiden nomor 82 tahun 2018 tentang jaminan kesehatan yang mengatur pedoman pelaksanaan program BPJS kesehatan. Sekarang Elsie, Pak, silakan. 2020 tentang kebijakan keuangan negara dan stabilitas sistem keuangan. Ini sertifikat sebagai resiko darurat. Yang terakhir bulan tentang Perda kabupaten atau peraturan daerah kabupaten, yaitu melarang para nelayan mencari ikan di hari hujan atau cuaca buruk. Terima kasih. Jadi kesimpulannya, awalnya dari hierarki peraturan yang ada di Indonesia ini, setiap peraturan yang di sini sampai yang kita memiliki aturan masing-masing ya. Tentu saja teman kita hari ini ada pertanyaan. Ya, Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.